Tere taas! Oleme tulnud täna siia Tõrva avatud noortekeskusesse, kus toimub järjekordne IT-öö. Selle aasta teemaks on, miks IT-eriala on parim eriala. Räägi meile IT-ööst. IT-ööst. IT-öö on selline öö, mille käigus toimub hästi palju IT-ed. Mis on selle ürituse eesmärk? Selle ürituse eesmärk on IT tekitame öisel ajal. Tavaliselt IT tekitakse päevasel ajal, aga hiljuti riigi valitsus otsustas, et meil ei ole piisavalt IT-s riigis ja seda peab tekitama ka öisel ajal. Ja sellepärast hakatakse rakendama sellised spetsiaalsed meetmeid nagu IT-öö ja neid tuleb rohkemgi. Tutvusta meile teie gruppi plaani. Me arendame siin revolutsioonilist lahendust, mis töötab veebitehnoloogia põhjal ja suudab väga kiiresti hankida uudiseid IT maailmast. Ja me arvame, et kui inimesed loevad neid uudiseid rohkem, siis nad saavad paremini teada, miks IT on ikkagi äge. Mina arvan, et Tankla on üks suur organisatsioon Valgamaal, mis on kõiki nootega tegelevad organisatsiooni ja noot. Mida huvitavat on täna siin IT-ööl toimunud? Tegime üle eestilist SMS-mängu ja tegime ka Harlem Shake'i.